Haia Ceryl y Bywnia Charfon efo sialens yr wythnos rhiant a plentyn i chi. Fi am drio hwn eto, tro gyntaf fi drio fan at i ddechrau bwrw. Felly, take 2, sialens rhiant a plentyn wythnos yma ydy faint o heel taps fydwch chi'n neud mewn 60 eiliad. Dwi am gychwyn y sialens efo target bach i chi. Felly, cyfri faint o heel taps yn ei wneud mewn 60 eiliad. Deg heel tap mewn 60 eiliad. Na chi target gyda fi, bob lwc i chi blant, trio ennill mam a dad yn challenge yr wythnos heel taps.